M tõe n wa Abdul Service International le. La tõnd a caisse populaire rãmba. Caisse populaire me naaga lig tʋʋm noor zĩigẽ wã bala wa. Faa. Yaa tɩ m kõ yãmb sebra tɩ y paam n gese yãk zak ninga sẽn taa yem daabo. Abdul Service International. Yãmb daabã pidsgu la tõnd sũ-noogã pa bɩ bãense 70 20 01 59, 70 20 02 49, 70 20 02 59, 25 38 03 11. Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. À Titao, dans le Loroum, la situation est plus que préoccupante. Selon des sources locales, des hommes armés non identifiés bloquent la route nationale 23 reliant Ouahigouya à Titao. Ce blocus a entraîné la pénurie de denrées de première nécessité. L'on note également une pénurie de carburant, provoquant ainsi une hausse de prix de l'essence. Le litre est actuellement vendu à 1500 francs CFA. Toujours selon des sources locales, plusieurs services seraient fermés, entre autres le service de santé, le Haut Commissariat et la Caisse populaire. Et le premier adjoint au maire d'ajouter: si l'État n'intervient pas dans les plus brefs délais, la région se videra de sa population. On rappelle, le 14 décembre dernier, les élus avaient lancé un appel aux autorités pour libérer Titao des mains des terroristes. Le 8e congrès du CDP, le Congrès pour la démocratie et le progrès, a pris fin hier après-midi à Ouagadougou. À la clôture de ce congrès, le président du parti, Eddie Komboigo, réélu pour un nouveau mandat, s'est prononcé sur le nouveau rôle que doit jouer désormais le président d'honneur Blaise Compaoré. Dans les nouveaux textes, le président d'honneur a un titre honorifique, a-t-il clarifié. Dans ces nouveaux textes, le parti retire Blaise Compaoré de toutes les attributions qui lui étaient reconnues au dernier congrès. Hier, un incendie s'est déclaré aux environs de 19h30 au lycée professionnel régional du centre de Ouagadougou. Le feu s'est déclaré au niveau du bâtiment qui abrite l'atelier de menuiserie et s'est par la suite propagé au niveau de l'atelier d'électricité. Les équipements et la matière d'œuvre de ces deux ateliers ont été entièrement consumés. L'incendie est maîtrisé et en cours d'extinction grâce au concours des sapeurs-pompiers. Le ministre de l'Éducation nationale, de l'alphabétisation et de la promotion de langue nationale, le professeur Stanislas Ouaro, s'est déplacé sur les lieux pour encourager le personnel et constater les dégâts. Il a par ailleurs assuré qu'une équipe sera mise en place aujourd'hui pour évaluer les dégâts et faire des propositions afin que dès la reprise, les cours puissent se poursuivre sereinement. La CAN, la Coupe d'Afrique des Nations 2021, risque d'être reportée en raison de la situation épidémiologique au continent africain, prévue au Cameroun du 9 janvier au 6 février 2022. C'est ce qui ressort de la réunion du Qatar. Au-delà des difficultés d'organisation liées à la pandémie de la COVID-19, la propagation rapide de son nouveau variant Omicron et la flambée des contaminations sans précédent, la CAF est également confrontée à la grogne de certains clubs majoritairement anglais qui souhaiteraient garder les joueurs sur leur terrain, a rapporté la même source. Cependant, aucune décision officielle n'a été annoncée pour le moment. Patrice Motsepe, président de la CAF, va se rendre au Cameroun afin de convaincre les organisateurs de reporter la CAN 2021. Initialement prévue en juin 2021, la compétition biennale a été déjà reportée d'une année en raison de la propagation rapide de la pandémie du coronavirus. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Tɩ ne yibeoogem sãn-biisi d pʋʋsɩ lame wakat me la woto tɩ dɩkd kɩba koɛs ne moore n na n pʋɩ ne yã tɩ d na n wilgi la n bala tɩ tɩ tao rãmba ad b keta b nimbãanegã pʋga wa yugi sorã n dɩk n deb tɩ ta wã pa tõe n tũ ye tãnsob wẽnsa yãmbame. Kɩtame tɩ rũnã rũnã wotone rɩt la yã wã menga lebga toogo essence litre yaa kobsi n tar n debd wakɩr kobs tã woto. Rẽ me rag n ka be tɩ station rãmbã fãa lagm n pag-pag tɩ tao komĩnã meera pipi pʋgdgã bãmb zẽka koɛɛ bal n wilg tɩ rɩlla tẽngã taoor dãmba b yɩ tʋʋle n sõng bãmba. Sã n pa rẽ, b na n rat n sõngame la mikame tɩ sãam n saame. B wilgame tɩ pa gũusi ka la ka menga sõngr sã n pa yã tɩ pa tek pãm nebã tõeme n wa zuk n yɩ tẽngã woto. B yeelame tɩ haut commissariat wa caisse populaire logto yia bãmb fãa ket n lagm n pag-pagame. B yeelame tɩ ne wakat sẽn looge bãmb sẽn zẽk koeese n lagem taaba n yãbe tɩ b ges b sẽn na n maanega tɩ sɩls lagm n yeg n tʋm tʋʋmdã. Mikame tɩ baa n tak wotone ket n yaa zu-loeese. Bala rɩllame tɩ yĩngr tʋʋmdã sẽn tʋma bɩ tẽngã tʋʋma me tʋm wotone n tõog n sãam be wã pãnga. Sã n pa rẽ sẽn yaa sɩ tɩ wogend wotone wã be wa tara zĩisã yãmbg bala n tar taoor debd baa wĩndg n woto rũnã rũnã pa tõe n ta ye. Wakat kãng tɩ CDP parti wa rãmba bãng tĩiri tɩ bãmb maana b tigs kãsengã wotone yɩ zaam n dimaasã yaa edi kõn-beoogo la b leb n yãke tɩ b yaa CDP parti wa taoor soaba na n kell n kẽng ne tʋʋmdã taoore n dɩ naamã woto n paase yʋʋma a naase. Dɩl CDP parti wa taoor soaba bãng tĩiri tɩ b sẽn na n kõ koɛɛga b kõ vẽenem bala n wilgi tɩ parti wa sigendã sẽn yaa parti wa sẽn yaa yẽ soaba la b ra yãke tɩ b yɩ parti wa waoorba wa b lɛɛs kõn-paoore tɩ yaa boto yaa sɩda tɩ yaa bãmb n ket yaa parti wa waoor baam la pa leb n tar pãng zĩiba yembr wotone n long waoor baamda zĩigẽ tɩ b reega tõod nins fãa b sẽn da tare zĩisã taabã. Zaam n dimaasã wotone yʋng wakata yopoe sẽn wa n loog minit pistã wã babga bãng tĩiri tɩ bugum wotone n kell n koke wagdg lycée a yembre sẽn kõt nug tʋʋm bãngr yel zĩigẽ yaa lycée ning b sẽn boond tɩ Lycée professionnel régional du Centre. Bugmã sɩnga mini zeemda zãmsg zĩig roog n wotone n kell n tar dɩɩbo n wa tɩ kẽ kʋʋrã wã tʋʋm zãmsg zĩig roog n woto. Rota a yiibã tʋʋm teedã lagm n sãamame a pãag piig rãmb yẽ wa n tʋma b tʋʋmde. Ministr la ninga sẽn geta karen-bi-bõonegã korengã yella Stanislas Waro bãmb me sẽn wʋm kibã rãmb b wa maan b nif kaseto la kell n yɩ wakat b sẽn zẽk koɛɛ wotone n pẽg neb nins fãa sẽn kell n yaa b tʋm-tʋmdb be wa wotone la b wilg bala tɩ b tall raoodo tɩ na n zemsame b kõ sor menga n wilgba tɩ rũnã tẽne wã yibeoog tɛka. Bãng mi tɩ b na n tɩ lik n ges sãangã sẽn zem neng ning woto magla b geele tɩ t'a taoola tʋʋlem pʋgẽ bɩ b ges tɩ b kẽ tʋʋm pʋgẽ manse tɩ karengã karen-biisã sẽn nan be vʋʋsem wotone b sẽn wa tɩ yet b na n lebg n sɩngã n bala bɩ miki tɩ bũmb fãa leba a zĩigẽ bala tɩ b tõe n kẽng ne karengã taoore tɩ ra gɩm ye. Yẽ wɩsgr kibare bãng tɩ yã taaba ket n tara taoor debr bala n getẽ b sẽn na n maan to-toone bala b ket n gomdame wala kãnna na viig ya ka ning me sẽn tog n tõ wã Cameroun soolmã wotone wã 2021 wã ra tɩ yeta tog n sɩnga janvier kiuug rasem a wae n da talle n tɩ kẽngẽ février kiuug rasem a yoobe 2022 tɩ boond tɩ CAN 2021 wã. Dɩl tigsg n zĩndi Qatar soolmẽ wã meng wotone tɩ wẽnda b na n gesa b sẽn na n maan to-to n viig kãnna a wakata wotone la Afrik bal la sul kãsengã b sẽn boond tɩ CAF taoor soaba bãmb nan na n kẽngã Cameroun ne sẽn tɩ tall yã taaba ne yẽ wɩsgrã sulla taoor dãmb beene n gese rẽ yĩnga b na sake tɩ b kell n viigi CAN 2021 wã sẽn sõmbe n tão bãmb tẽngẽ wã wotone. Dɩl wilgame tɩ yel gɩ tɩ wa yaa wʋsg wotone sẽn kẽer ne laafɩ wa yelle coronavirus la Cameroun dãmbe bãmb me sẽn tool n getẽ tɩ yaa wa b nan pa me b zĩisã n sa wotone pa sogl n sa. Cameroun dãmbme pa rat b fãsg bõe b nugẽ n vɩɩ wakato la mikame tɩ yaa yel tɩɩm kãng la b wat ne tɩ ket yaa yã taab zug la b be woto me n yaa kɩba sẽn da be d no-sɩd pʋʋsɩ la barka n pʋʋs zĩnd n masĩn dãmb wã wẽnna sõsgd laafɩ. Tõnd na n sʋkame n gese yãmb sẽn na n be raagã pʋgẽ koosd koosem tɩ yãmb yakame koosd koosem ning yãmb sẽn koosd.